Pawena sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Buka Bibirta yang buku Galatia bid 5 ayat 10 rodi ayat 15. Galatia bid 5 ayat 10 rodi ayat 15. Somonoma didong apa itu hikmah. Tuhaluauni hamudijo akarongan. Asal unak kaluauni gabi parmusirat disibuk. Sadok marhite-hite haholonganima hamu masyoloan. Ai hagogo ni saluhuk patik do hatana sastokon. Haholongi dongami somot diri. Alai molo masih haratan, jala masih langat kamu, jaga mahamu. Sotung sudah hamu na masih lengsean. Ido sahatna. Oras madita saluhutna. Oras. Damang dainang di bagasan bulanon, anang di bulan Agustus. Dalam bobot mahita tu sada bulan nama sejarah di bangsa Indonesia. Bulan manang bulan Agustus. Tarimot tu Indonesia nama memproklamirkan kemerdekaan. Merdeka Indonesia sian saluhutna nasa perjuangan napinatupani bangsota sadiri. Jala di Buari itu kita merdeka sampai tahun 1945. Godang dope akahamaolon sahat kunwain. Tarkuar do kita sada bangso na merdeka jala diakui sugi portibion manang sugi lihat portibion manang gadot nasa bangso. Di Indonesia kita tarkuar na merdeka. Targoar do kita na merdeka muse di Tuhan Yesus Kristus. Merdeka do kita di pardagingon, merdeka do kita di partorbion. Om managa bisada suku-sukun di ganuk nasa kita halak na porsea na maringanan di bangson. Daman dainang mahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Hamerdekaon dan gabi sada hamerdekaon molo so adongdo di hamuluhon hamerdekaon molo taringot penjajahan di bangsota saat usadariope ra antar bangsa berusaha do dinalango mendominasi portibion isi nagumogu imana manut tuhon politik, ekonomi do budaya. Berusaha do akaluhut na nasa bangso magbuat budaya na tuhita. Sifat agak dilupa do hita marbahasa Batak. Sifat agak dilupa do hita mamake akabudayata adat istiadat tamusik. Terkikis binahen di zaman tanok alai dan sadar hita budang akabudaya na asing na masuk. Terjajah dulu kita di sini, tak alusi mai doh dengan. Namangiut musai tarkuar doh kita sada bangso na merdeka. Jala merdeka ibana dinalah humangulahun ganut nasa ulaun. Nama bangun bangsoon. Sahat di dia tapi kirim bangun sada bangso. Alana tanggung jawab misi Jokowi do tadok mabangun bangso daun. Tanggung jawab ni si Yusuf Kala do mabangun bangso. Tanggung jawab na hudul di kursi senayanan tahu. Alai tanggung jawab ni luhut na nasa namaringanan di tonga-tonga di bangso. Natargoar warga negara Indonesia
bertanggung jawab Tuhan majuan pembangunan di Indonesia. Jala somonido nang dihapor seot tadamang dohot kaina. Dihapor seot tai martanggung jawab dohita dinalaho patupahon pembangunan kerohanian. Patupahon pembangunan iman. Asa boy niyan lam tudengganna dan terkikis binahen di zaman dan terkikis binahen di faktor budaya, ekonomi, dohot luhutna nasana masa di bagasan parhulu. Parkoar kita merdeka sian dia di partondio, merdeka do kita sian sibulis. Merdeka do kita sian panggung gomion ni dosa. Molo na jolo adorang soro Tuhan Yesus Kristus, adorang soro si paduai. Targoar do kita na terjajah, targoar do kita nagabe mangulu ditoruni lomo ni rohani si parca. Alain wain bebas do kita dinalaho mangulahon na denggan. Bebas do kita dinalaho makahanguluhon hamardekao ni. Bebas kita. Alay dan bebas merdeka songon kemerdekaan na bablas. Manang gabi songon sada pangantusion na liberal pangantusion. Buasa songon itu alana hak absolut, hak veto di debatado na manot Tuhon sahat di dia do parnungo. Sarupa do nuai ini dipikir Malaysia biota molo pagdokta merdeka do kita na mangan manandaw alaya la pangiduan di si ubiota na tinopa di jamuba di bata pasti pangiduan na neng mangan merdeka do kita manut tuhod dan mangan dan bun nungadong ketentuan kurang do dia 24 jam sadari saborngin binahen niya kaulau kudo akasi pikiroku ninna sahalak jomba alay boy do korona itaba nang goa pala sa detik dan boy ditaba nang goa pala sa menit apalagi artina merdeka do hita di dia do hita merdeka merdeka do hita di zona nyaman di zona nadenggan di zona holong di zona aka pasu-pasu di mana. Jadi dang boy keluar sia jalur dah. Adong ketentuan na mengikat. Jadi kalau didok 100% do kita merdeka, 100% do halak na persea merdeka sia dosa. Alai dan 100% kita gabe debata. Artinya dang boy kita gabe debata. Tu diri kita sendiri pedang boy kita gabi di bata zaman dainan bohasa di do apostel Paulus turuas dalam di Galatia si sohoni ubahin nama naona kana hacit aka tantangan na diadopan di akana persea na dong di Galatia itu dia na diadopan na sida panggung gomion di halak rom dia na diadopan na sida marlomo-lomo halak jahudi dia na diadopan na sida pikiranna apalagi na berkembang pangatusion ni pikiran ditikiin na dihobakon ni halak gori mapain na sida gabi lamdang mangatusi dihapor seonna gabi torus na sida digonggomi akahahulu dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus saunari hulung manang torangke portugian alaina pasti taboto adong na pinasaha ni dibatas yuda monota na binaluana kita siya dosa na di merdekaho kita siya sibulis so ng bangsa Israel na tabereng di episteltai dung luar na sida siya Mesir ahanalaulahonon dung merdeka na sida siya si Parao ahanalaulahonon di tanah Kanaan. Ikon ulah honon na sida akan adenggan songo pangiluan na ikon lehonon na patumo na tujahu balima.
termasuk ima yana kota na parjolo. Paha-pahanak tanah parjolo. Artinya buha baju tahun ikon disompahon tu jahuba di bata buasa di doksomoni ikon na parjolo jala ikon di jolo bahenon dia kanal rikon tu di bata dan gabi partuh. Nah, somnari merdeka na songo dia berengot tradisi. Merdeka hita dinalaho pasikolahon sadada dana. Merdeka hita dinalaho mangajari nasida. Alai dan merdeka dope hita mangajari nasida di partotion. Di dia mahita manobahon ganup nasa yana kota tujahuba di mata. Buasa dinok ikon anak buha baju. Alana memang ido na lumehet, ido na dumenggan, ido na parjolo, jala ido na gabi gudang dok, majakon, majalo, olong, sian na tuwa. Jadi di Batapi mang ido na dumenggan, dan dipangido ibana na hurang dinggan sian na kajo. Merdeka hita mangulah kolong. Semodia do na merdeka mangulah kolong. Di bagasa trupukon hidop tu ruas nadong di Galatiai tu parsauran nabadiai asa makaholongi dengan najolma artina makaholongi dengan nanaas. Jadi bolo didok kita halak Kristen duau namang ihuton Yesus Kristus alai dang taha holongi dong akta jolma sasitong na Kristen do pehita disi daom be. Kita bukan Kristen lagi. Sebab yang dikatakan Kristen itu yang mengikutkan Tuhan Yesus. Yang mengikutkan firman Tuhan. Namangi huton hatani de batado. Iduna targoar Kristen. Jadi bolo tado kita Kristen dobe suku-sukunna tarusi di ganup nasaro. Puasa di topa jahuba di batajol mairak doho akajol manasi. Puasa dan hola jolmai hola sahala tadi portibion. Artina ikonadong peranan penting tak. Jol mana asing bagi sianau ikonadong. Makanya kalau di bahasa Inggris tadi do pulaun holongi love self another. Ikon haholongon, ikon dilayani, dihobasi dengan nana asli. Dan gabe masih pasok buat. Dalam dainang ostoroha dihuriatta nang di sektor ta. Merdeka do kita sudesian dosa. Napinar merdeka ni Tuhan Yesus Kristus yang sibonis. Dan dosa ibe nagabi manggonggomi mga raja kita. Dan dosa be na mangatur hita. Artina ulaot tabi ng pakorhon ni dosa. Alay pakorhon ni holong ni jahuba di bata. Berarti di pertanyaan di tonga-tonga ni huriata nadong di sektor Petrus pehita ringkas dusudi. Bolosongono torok kita naro berartinya belubui ilang tutorok na. Molosongono kita boy rap rosude rap martangiang di Batapi las marohan. Aina pinang ido di jahuba di bata di hamar dekauni di hasadauni ruas di jahubai. Di rumah tangga molo asing-asing pamikirion ni amatai doho inatai. Nah didok na asing pangatusion na. Dinggan tui, dinggan salah tui, bui gabi salah. Alana dan merdeka dope hita majalo luhutna nasaha hurangan nasaha ludian. Untuk busirna sipata di tonga-tonga ni keluarga pe dan merdeka di keluarga. Alama rasing-asing na pikiran na alay dang bui majalo na asing. Perbedaan na adong di hita luhutna
Unang gabi mabahik kita daw berarti kita pedang merdeka berpikir. Saunari na dituntut ni Jehovah di bata tu kita boy iko boy merdeka, pikiran tak merdeka. Alai merdeka pamikiriota dan gabe boy hita merdeka 100% tu dirita. Pamikirion doho todina merdeka di Tuhani napasahat to dirina tu Tuhani jalan hopar tulomo ni rohan. Makanya bolo dido ikut diulahon hamardekaoni, ikut diisi haluaoni, berarti ikut marpanulahon do dijaluk nasa ulaon na pinasahat di debatan di bagasan parmulo. Dan merdeka kita mangulahon akan jahat. Ale merdeka do kita mangulahon akan lalika. Napatuluhon diakah kita naung dapotak keluaun hamardekaun sian jauh badi batak bidok unang masih harapan. Molo keluarga ni Huriata ringgas rotu partangyangan ra ringgas dodongan nana asin rotu jabuna di tiki partangyangan. Molo orang ringgas do rotu partangyangan ra Dumanda saluria pe orang ringkas dorong tu partangyangan, molo di jaguna partangyangan. Artinya di bahan balos mabalos. Artinya boy do balosot tanah orang denggan, tua kana orang denggan, tau. Justru di sino kita gabe panondang mangalehon ondo nasitong gabe tiruan. Molo taberin dong tanah orang di sini. Berarti kita dan gabe doho kurang dan gabe moru doho kita alai lanta patuduhon lanta gubohon yang somodon donasi unang balos mabalos dia kana kurang dinigan alai marsi balos sama hita dia kana dinggani marsialu sana kana dinggani hora samang hora sinang marsialusan dihatai berarti marsialusan tu ya kapabahenan ya kana dinggani. Damandainan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Unang masih harapan. Buasa didok somoni. Bangso na merdeka do targoar hita molo masa do peditonga-tonga ni bangsota, molo masa do peditonga-tonga ni Huriata, masa di parngoluan ni halak Kristen, nah masih harapan. Tahu? Molo terjadi contohnya pemberontakan, songon na masa di bangsota gam RMS, ati. Bidok mas songon pemberontak na julu muse Riau merdeka. Ati. Meragam songoninang di Papua. Merdeka do kita di sini. Merdeka do kita di Goa. Alai dan sadar. Dan merdeka kuat. Dan adong bangso na merdeka molo susada. Ditiki ala sadado bangso Indonesia bo diproklamir hon kemerdekaan. Marsada ibana parjulus yang sumpah pemudai 1922. Naung dirancang mulai 1910. Nah, masa di Simulito. Sada perjuangan dan luar biasa. Saudari ini tonga-tonga ni Huriata molo masa doa kapar bulat-bulatan dan sada hita 3 do debatata. Tasukum madiri. Ala sadado de batata di tonga-tonga ni Huriai sadama nang luhut na nasa Huriai dan boy masa parbulat-bulatan. Contoh adong pe sektor Petrus, adong pe Jakobus, adong Andreas, adong sektor Johannes. Rak mangedehum mau nalaho parhedeo muse namadok lasroamo hakai aledang lasro hatta. Alami parhedeo non. Jadi sohehe ulauku. Ate. Huria patupaho parheheon ulau taga memojam. Taksi somori. Ate.
Jadi parheheoni kung dimulai siya kita. Dan sao parheheoni, molosohehe ita parjono. Dan sao ulaw ni hehe huyata, molosohehe do kita. Pembangunan di negara ta dimulai siya negara na gumeleng. Di magaluk nasa pribadi ta, masuk musetu keluarga ta. Somonina kuliah. Tabangun ibadah siang ganuk nasa pribadi ta, tabangun muse di ganuk nasa keluarga ta. Asalam kulinggana, lam kusadana, ganuk nasa kita natargoa Kristen, natargoa kuliah di debata, natargoa kita nama sia holongan di bagasan Tuhan Yesus. Atong damang dohot daina. Sapala naung dilihod jahuba di bata aluauni. Sapala naung dipasahat dipilih libana anak-anak nasasadai. Tuhan Yesus, Tuhan tai, Tuhan sibaluba. Sapala naung tajako ni. Unang benia sumurut patoblo. Unang gabi tading akta ganuk nasaulaon patoblo. Ala di sido kita saliling-liling na manginan. Yang go Indonesia on rak dan binoto olah 3 tahun duduk akan namalo. Tahun nasao na dong domado iko selesai Indonesia. Alai urusan nasida man. Alai isu-isu siang luar pe bolo tapar rohahon ganuk na siang luar negeri. Adong do ancaman gudang tubang tahun katanya kun jala somoni nang dihita sendiri pe unang gabe paksa tokinan yang aru bangsot tatatangnya kor somoni lemah hita bangso di jauh di bata unang manyang gabe paksa tokinan alai manotong masa liling-liling atong damang dainang mahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus nunga di pasahat jahuba haluauni lasmarohatta malua mahitanian siang gadut nasa persoalan di portibion jala malua hitamuse rap dohot kita tuhaluaun saliling-lilingna surgo hasonangane sabulun niaka naposnya debata mamasu-masu kita luhutna amen napanya. Mauliate madihoa di jahuba di batanami di pasu-pasung dohota siniruham natotong manaramuti kami mamasukan soninang dihatam Tuhan nabi nasahatmu asa mangulu kami di bagasak kaduaon hamar dekaon naung pinasahatmu di jaluk nasana porse dang dosa ibina mangarajai kami alai di batado na mangarajai kami Las hodo ali jahuba di batamat di anak Tuhan Yesus Kristus nagabi raja ni kuliai atong rajai kami Tuhan jalaman otong maluhut nasa parnguluon na miyon boy makahanguluhok kaluaw na pinasahat ni mangulahok kolong ni roha jala patupahot dami patupahok kasadaon diganuk nasa parnguluon di huyam songoni diganuk nasa bangso naung tinopam di tonga-tonga ni portiyon. Ali jahuba di bata marlingot tami di bangso namyon. Asahona masu-masu bangso namyon. Molotong goda nga kanala hosyalupan di bangso nami. Yang kagadut na sa persoalan na Tuhan tuho di pasahat tami luhut may. Asabisuk na siya ko na miya di tonga-tonga di ganuk na sa bangso nami. Sumoni di ganuk na sa uluan na tarpilik di tonga-tonga ni bangso langyon. Ali jahuba di batanan, makirim si tuturo kami huriyam Tuhan. Asa totong dami doh las ni rohana siya koy, pasu-pasu konommu tuganuk nasa parmuluon nami. Jala pasahatommu may Tuhan, jakonon nami diganuk nasa angka dengan dikasa. Ali jahuba di batanan, mauliate si tuturo hanami Tuhan. Naboy halimar saura pala di bagasat tikyon song itonga-tonga ni keluarga niamang sibarani dohot inang burubaka pasu-pasu parmuluan na sida jalaramo tiganuk nasa nasinangkapan dasu pasu-pasu mardongan hahipason bisu
nang buku na siya koy dinalaho si Pakyon na sida manguluti ganot na sa gari na sida. Sumuli di ganot na sa napinalumihom mo itong atungan ni keluarga namyon sa iho manamang gonggomi na sida sa iho na mga lihon bisok na kamaloon nang luhut na ganot na sa ulaon na siday o malijahu ba di bata na napasauton longo ni Roham manabay paso-paso marihu haligada asa totong alijahu ba di bata buhi lam tudinggan na hamil pasangapoko atong aliamang nabasa di hamil luhut na naroa pala ibaga sa tikyon paso-paso mahami mardonga na si Roham jala totong lehonon numumu akan narikot di bagasan parangulun namin so ngoni dia kalungan namin na subuhi ro Tuhan asima Roham manang dia pinasida sa ibo manamad dongan ni mga ramoti jala pasahatommu akan narikot di bagasan parangulun pupuji ku pasanga pami mahuali jahuba di bata marhite-hite raja ni Uriai Tuhan Yesus Kristus Tuhan nabi amin.